Ida-ne'e mak situasaun iha resin, iha sala plenáriu Parlamentu Nasionál, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun, maluk sira, oras ne'e daudaun meza Prezidente Parlamentu Nasionál nian oras ne'e daudaun rahun ona iha sala plenáriu. Hanesan ita-boot sira haree daudaun, deputadu sira husi bankada CNRT, bankada PLP, bankada Fretilin, oras ne'e daudaun hotu butuk malu iha meza no kadeira Prezidente Parlamentu nian no meza Prezidente Parlamentu Nasionál nian oras ne'e daudaun rahun ona no oras ne'e daudaun deputadu sira mós kontinua hakilar malu no hatudu liman ba malu. Mezmu hetan intervensaun husi seguransa sira maibé situasaun kontinua manas seidauk kalma iha resintu, iha sala plenáriu. Deputadu sira husi bankada Fretilin, bankada PLP no bankada CNRT kontinua baku meza no tuku meza. Mezmu seguransa sira bá halo intervein direta iha sala, iha meza Prezidente Parlamentu nian maibé situasaun kontinua manas seidauk kalma. Hanesan ita-boot sira akompaña daudaun, deputadu sira husi bankada CNRT, deputadu Azio, deputadu José Virgílio kontinua hakilar hodi hi'it liman ho lian maka'as iha sala plenáriu. Deputadu sira kontinua hakilar malu ho lian maka'as, halo sala plenáriu kontinua manas no barullu liután. Hanesan ita-boot sira, ita hotu akompaña katak situasaun ohin loron, loron 19 fulan Maiu tinan 2020, diferensa tebes ho loron horisehik ne'ebé maka atu akontese plenáriu obrigatóriu. Asaun ne'ebé maka hakilar malu hodi hatudu liman ba malu, tuku meza no halo meza Prezidente Parlamentu nian rahun ne'e husi deputadu sira balu, maibé deputadu sira balu mós tuur hakmatek iha sira-nia fatin hodi akompaña nafatin situasaun iha sala plenáriu. Membru PNTL sira mós kontinua hala'o intervensaun hodi antisipa situasaun, maibé deputadu sira kontinua la rona malu hodi hakilar malu nafatin, halo situasaun manas nafatin iha sala plenáriu. Na esquerda da imagem, o vice-presidente Angelina Sarmento continua sentada, rodeada por elementos do corpo de segurança pessoal e também por alguns deputados do seu partido. Essa nova mesa está totalmente ocupada agora por efetivos. Nafatin deputadu husi bankada CNRT ne'ebé mak la'o tesik mai iha bankada Fretilin nian hodi hakilar malu ho deputadu sira husi bankada Fretilin. Mezmu parte seguransa hala'o konsege halo antisipasaun, maibé deputadu sira kontinua la rona no halo situasaun manas liután. O problema não é mídia, pá. O problema é a linha. A mídia está aqui quieta. Mezmu situasaun iha sala plenáriu manas, halo deputadu sira ida-idak ho emosaun hodi hakilar malu no hatudu liman no baku rahun meza Prezidente Parlamentu nian, maibé seidauk iha liman ne'ebé maka kona direita ba malu. Di'ak maluk sira, relasiona ho loron ohin nian, hanesan ita-boot sira akompaña direta katak meza Prezidente Parlamentu nian rahun ona ne'e. Tuir informasaun ne'ebé maka STL asesu katak meza ne'e baku rahun husi deputadu sira balun. Deputadu husi bankada CNRT, Azio Pereira, José Virgílio kontinua hakilar hodi defende Konstituisaun. Só podemos mostrar este vídeo porque estamos obrigados por jornalistas a ficar aqui numa esquina, na esquina do lado direito da mesa. Não estamos a avançar para a sala do plenário, só temos este. Oras ne'e daudaun deputadu sira kontinua hakilar malu no hatudu liman ba malu, mezmu seidauk uza forsa ou seidauk uza asaun fíziku hasoru malu, maibé sira kontinua ida-idak defende sira-ninia bankada hodi. Relasiona ho meza Prezidente Parlamentu Nasionál nian ne'ebé baku rahun hodi dudu monu tun. Média hotu mai iha ne'e la konsege toman tanba sedu liu deputadu sira tama iha sala plenáriu hodi hala'o asaun ne'ebé maka baku rahun meza Prezidente Parlamentu Nasionál. Situasaun nafatin manas hanesan deputadu feto sira mós kontinua hakilar maka'as, tuku meza ba malu no hatudu liman ba malu husi deputadu sira husi bankada Fretilin no bankada CNRT. inklui mós bankada PLP. Hanesan ita-boot sira akompaña nafatin, Vise-Primeira Parlamentu Nasionál, Señora Angelina Sarmento, kontinua tuur oin hodi akompaña situasaun ne'ebé maka deputadu sira kontinua hakilar malu no baku meza hodi hakilar malu ho liafuan ne'ebé maka oin-oin. Mezmu deputadu sira balu uza Aqua tuda, deputadu sira husi bankada CNRT ne'ebé deputadu Azio, deputadu José Virgílio kontinua hakilar no la ta'uk hakbesik an nafatin mai iha bankada Fretilin hodi hakilar no hatudu liman. Deputadu sira kontinua ho mosaun maka'as, hakilar malu nafatin no hatudu liman ba malu, tuku meza. Mezmu iha deputadu balu koko atu hakalma situasaun hodi ba fó hanoin netik ba deputadu sira ne'ebé ho emosaun maka'as. Maibé deputadu sira kontinua hakilar no hatudu liman ba malu. Funsionáriu, funsionáriu sai, funsionáriu, ba, funsionáriu sai. Deskulpa. Funsionáriu, funsionáriu ba servisu. Funsionáriu ba servisu. Hanesan deputadu José Virgílio kontinua hakilar atu Prezidente da Repúblika halo disolve ba Parlamentu Nasionál relasiona ho artigu 86 alínea F. Hanesan ita-boot sira akompaña daudaun, deputada husi, deputada balu mós kontinua hi'it. Deputada balu mós hi'it kadeira hodi hatudu iha sala plenáriu. Deputada sira husi bankada Fretilin no bankada CNRT kontinua hakilar malu, hanesan ohin ita-boot sira akompaña, deputada Bisoi mós hi'it kadeira hodi hi'it kadeira sa'e ba leten iha sala plenária oin. Situasaun nafatin iha Parlamentu Nasionál. Deputadu sira iha sala plenáriu halo sala plenáriu ne'e sai fali hanesan manu futu, sai fali hanesan merkadu ne'ebé maka sira kontinua hakilar malu no kontinua baku meza no hatudu liman ba malu. Nós estamos aqui quietos, somos muitos. O problema é que nós estamos aqui a Mana, ne'e batas mak ne'e, mean, ami mós hatene. Deixar trabalhar, não temos espaço, não é? O problema não é de jornalista. O problema é ali no... Públiku presiza asesu ba informasaun. Problema deputadu sira-nia la sai iha kala problema. Hanesan ita-boot sira akompaña situasaun nafatin, seguransa sira kontinua hamriik iha oin ne'ebé hodi haree deputadu sira-nia asaun ne'ebé maka diferensa ideias hodi hakilar malu no hatudu liman ba malu. Maske nune'e maibé deputadu sira husi bankada PD kontinua tuur hakmatek hodi akompaña situasaun ne'ebé maka deputadu sira seluk hakilar no baku meza no hatudu liman ba malu. Deputadu sira ne'ebé hakilar malu kontinua ida-idak defende sira-nia partidu. Tanba ne'e situasaun kontinua manas no seidauk iha kalma husi iha sala plenáriu laran. Vise Primeira Parlamentu Nasionál Angelina Sarmento tuur hakmatek iha oin no Vise Segundu Luis Roberto mós hamriik hakmatek hodi akompaña hela situasaun. Ho asaun ne'e deputadu sira seidauk rende ba malu, maibé sira kontinua ida-idak defende sira-nia argumentu, tanba ne'e situasaun kontinua manas iha Parlamentu Nasionál. Deputada sira kontinua tuku meza dere hanesan tihar. Tanba ne'e situasaun kontinua manas nafatin iha sala plenáriu hanesan ita-boot sira akompaña daudaun. Deputadu sira husi bankada CNRT kontinua hakilar hodi viva CNRT. Deputada sira nafatin baku meza. Deputadu sira husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, mós kontinua hamriik hodi hakilar hatudu liman. Buat ne'e bainhira troka tiha ona. Só dá separar. Nunca, entaun status nunka posting, tapi corona implementa. Kau tahu, saya main lah, mulai. Ha'u parabéns ba baca dia, oh, ali dia punya rona, no, kalau dia ni hato'o duni ba sira. Kuaze oras ida ona maibé deputadu sira kontinua nafatin hakilar malu no tuku meza ba malu hodi hatudu liman situasaun seidauk kalma. Mezmu seguransa sira nafatin firme iha ne'e, maibé deputadu sira kontinua nafatin hakilar malu hodi baku meza hatudu liman ba malu. Primeira Vise no Segundu Vise Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento no Luis Roberto, ne'ebé maka oras ne'e daudaun mós hakmatek hela iha sala plenáriu nia oin, maibé hetan seguransa másimu husi sira-nia seguransa pesoál sira. Deputadu sira balu kontinua tuur hakmatek hodi akompaña hela situasaun hanesan ita akompaña daudaun. Deputadu sira balu hakilar malu iha sala Fretilin, Antonino Bianco, no hakilar maka'as liután halo sala plenáriu kontinua barullu, no la iha situasaun ne'ebé maka kontrola. Hanesan vise primeiru no vise segundu nafatin hetan seguransa másimu husi sira-nia seguransa pesoál, maibé deputadu sira husi bankada Fretilin CNRT-PLP kontinua hakilar malu no baku meza hanesan babadok, hanesan tihar. Deputadu sira husi bankada PD no husi bankada UDT barra FM sira tuur hakmatek no hamriik hakmatek iha ida-idak nia fatin hodi hateke no haree asaun emosionál ne'ebé maka mai husi deputadu sira seluk hodi hakilar malu no tuku meza ba malu halo sala plenáriu sai hanesan manu-futun. Deputadu sira kontinua hala'o mobilizasaun bá-mai husi bankada sira hotu, hodi nune'e halo konversa hanesan ita-boot sira akompaña. Deputadu bankada CNRT mós mai hala'o konversa hela ho deputadu sira husi bankada PD, hanesan deputadu CNRT Domingos Carvalho hakbesik an mai iha deputadu sira husi bankada PD hanesan Adriano do Nascimento, deputadu Dudu no mós deputadu António da Conceição hodi hala'o konversa. Situasaun iha sala plenáriu kontinua seidauk iha kontroladu tanba deputadu sira kontinua la entende malu ho ida-idak nia argumentu, hodi defende ida-idak nia argumentu. Vamos, com certeza, atu sira ne'ebé maka ohin akontese ne'e, iha ema balu tenke responsabiliza ida-ne'e. Husi lisaun saida mak ita aprende husi situasaun, tanba ita la presiza ko'alia ba malu, mas ita tenke hanesan ne'e, mais ou menos. Tanba ne'e mak hanoin katak bankada CNRT ninia pozisaun, imi hatene ona akompaña bá-mai sempre fó alerta, alerta dehan katak ita hotu-hotu di'ak liu la'o tuir lei ne'ebé, dalan ne'ebé iha lei Constituição da República, Regimento do Parlamento Nacional, nune'e mós lei LOFAP ne'ebé iha, i regula prosedimentus hotu-hotu ne'ebé iha ne'e. Ne'ebé ida-ne'e. Mas komu la iha ona entendimentu ida-ne'e, obriga atu halo asaltu, foti kadeira, ho obrigatoriamente, entaun akontese tiha ne'e. Ha'u hanoin ohin ita-boot sira mós iha ne'e akompaña ke ita labele la konsege tanba iha ne'ebá dudu malu ne'e sira hotu, ida defende sira hotu, sira na'in hira ne'ebé ohin iha hotel leten ne'ebá, dala ruma iha vídeo ruma imi bele akompaña di'ak liu iha vídeo sira-ne'e, entaun ne'e para hotu bele haree. Mas, klaru mak ne'e, iha fileira ida hakarak atu defende kadeira ida be prezidente do parlamentu ne'e para ema labele atu hakat liu ida-ne'e, ida seluk no kadeira ne'e. Ha'u hanoin polísia mós sei la halo ida-ne'e tanba ne'e iha hela dentro parlamentu nia laran, polísia sei la halo ida-ne'e tanba la iha autorizasaun ruma ke sira bele halo ida-ne'e. Bainhira maka bankada CNRT lori prosesu ne'e ba justisa? Ha'u hanoin ita haree, ita haree, ya kan? Ita haree. Anu já? Sé mak dehan ne'e kulpa CNRT nian? Tanba sá mak imi bele iha hanoin dehan katak ne'e kulpa CNRT nian? Ne'e versaun deputadu Fretilin nian. Ne'e, tanba sá mak dehan ne'e kulpa CNRT? Ita-boot sira ohin hakarak akompaña. Sé mak akompaña vise-prezidente ida la iha delegasaun, la iha kompeténsia atu ba asalta meza, sé mak akompaña? É prezidente do bankada Fretilin ne'ebé ke uluk nia la halo, nia mós la kumpre buat ne'ebé hanesan. Ne'e ka? Dalan legál la iha, tanba ne'e mak agora sira obriga ho dalan koboi ne'e. Tenke rezolve, ema ruma tenke responsabiliza ba ne'e. Depois Estadu ne'e tenke la'o oin, kan? Estadu sei la'o oin, ne'e. Anu sá? Perturba saida? Karik fali halo sá tan. Ita labele prevee buat ida be aban ka bainrua ne'e, ita seidauk hatene, ita bá ko'alia ida-ne'e kona-ba sira-nian. Oke, agora mak ne'e. Sin. Dalan agora husu ba Prezidente Repúblika nia hanesan aman na nasaun ninian, hanesan órgaun ida ne'ebé atu asegura funsionamentu normál Estadu nian, asegura estabilidade Estadu ninian hotu, i ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika nian para bele hola. Sin, tanba ne'e mak agora ne'e ezije Prezidente Repúblika ninia responsabilidade, atu bele haree. Ami hein desizaun Prezidente da Repúblika nian. Tanba nia maka órgaun ne'ebé asegura estabilidade governativa, estabilidade instituições do Estadu sira hotu, nu'udar aman ida. Agora nia tenke halo desizaun. I, sin, dalan lagi ne'e. Sin. Obrigadu. Ok, obrigadu. Nós não vamos levar listas. Depois não sabemos as circunstâncias em que foi partida a mesa do Parlamento. Voltamos a este impasse. Eterno impasse. Não há tomadas há 3 semanas. Agora mataram. E o ambiente, este, polícia já foi para mais mais aquecido. Partida. Agora que os ânimos se acalmaram, já já esta situação, um compasso de espera. A segunda manhã de tensão no Parlamento Nacional. E agora, Ontem, por exemplo, Oras ne'e daudaun vise segundu Luis Roberto mós kontinua hakilar maka'as, halo lian maka'as iha sala plenária hodi hatudu liman ba deputadu sira. Maibé deputada sira mós kontinua la rende hodi dere meza, tuku meza hanesan babadook. Situasaun iha sala plenária kontinua manas liután. Deputado Francisco Vasconcelos. Falamos aqui, pode ser aqui. Tranquilos, tranquilos. Não cabemos todos aqui. Sin? Situasaun daruak ne'e haree katak Sin, situasaun ne'e ita konsidera hanesan krime organizadu, não é? Ne'e krime organizadu. Ita-boot sira bele akompaña ne'e, Parlamentu Nasionál, nu'udar reprezentante povu, ne'ebé iha fatin ida-ne'e ne'e ko'alia kona-ba jogu demokrátiku. Ne'e ko'alia de'it kona-ba reprezenta povu i ko'alia demokratikamente maioria ho minoria. Ida-ne'e mak regras. Ita iha Konstituisaun da Repúblika mak gia ita, ita iha rejimentu Parlamentu Nasionál mak gia ita. Maibé na realidade, deputadu sira husi CNRT mai hatudu sira-nia vandalizmu, não é? La'o ho tiha ema ida hanesan líder karizmátiku, hanesan maun Xanana Gusmão, prezidente partidu, reprezenta partidu CNRT, ke mai hatudu vandalizmu. Loron rua tuir malu. Ne'e ita-boot sira povu tomak tenke hatene ida-ne'e, ne'e. Líder ne'ebé sira hotu, ema hotu dehan katak líder karizmátiku, ne'e, líder rezisténsia nian ida, lidera partidu ida, CNRT, depois haruka nia deputadu sira mai, ke nia deputadu sira sobu Parlamentu Nasionál, baku rahun sasán sira iha laran, ne'e ezemplu ida la di'ak. Ita bá fasilita iha Guiné-Bissau, ita bá fasilita iha, ita hatudu ita-nia peitu iha Zigue 7 Mais, hatudu saida, nasaun sira ne'ebé ke frájil tebetebes iha sistema demokrátiku sira-nian, Timor sai ezemplu. Mas na realidade, ita hatudu saida, ne'e hatún dignidade Timor-Leste nian, hatudu líder sira, líder rezisténsia sira-nia tomak. Se parte CNRT konsidera katak ida bainhira meza rahun ne'e, sá responsabilidade husi parte? Não, loron rua tuir malu sira la fó fatin, sira la fó fatin. Prezidente Parlamentu Nasionál, ita-boot sira imajina, nia iha nia hela, nia la tama, hatudu saida? Nia la asume nia responsabilidade nu'udar prezidente Parlamentu Nasionál. Ne'e primeiru. Rekerimentu ne'ebé ke tama ba nia ne'e liu ultrapasa tiha ona. Tanba ne'e mak deputadu sira rekere, hatama fali rekerimentu husi vise-na'in-rua para hodi mai lidera sesaun plenária ne'e para debate kona-ba destituisaun. Sira dehan destituisaun ne'e la tuir regras, mas sira la iha argumentu. Argumentu sira-nian ne'e maka sá bá okupa meza, sá bá baku rahun meza. Planu asaun sira mak halo tan, planu asaun sira mak halo tan. Ami sei, ita lori ba tribunál, sei lori ba Ministériu Públiku, tanba ne'e krime, krime puru, krime organizadu. Sin, hanesan ohin deputadu dehan ida-ne'e hanesan asaun vandalizmu husi deputadu bankada CNRT. Maibé ita haree ba asaun ohin ne'e deputadu hotu-hotu hamriik baku Deputadu sira sá bá para dulu. Será que bankada hotu asaun vandalizmu? Não, tanba horisehik, iha ne'e deputadu ida labele hakat ba oin. Eskada ne'ebá ne'e só vise-prezidente mak bele. Prezidente la mai ne'e signifika nia iha impedimentu, ne'e? Prezidente la mai, la tama plenária, nia falta horisehik, nia falta ohin, mas nia halo despaxu tama hela de'it mai iha plenária. Mas nia la tama. Signifika saida? Nia iha impedimentu. Automatikamente artigu 22.1 ne'e, vise sira tenke asume responsabilidade para hodi lidera plenária. Mas nia deputadu sira saida mai ne'ebá? Ne'e hatudu saida? Sira organiza malu, halo krime, hatudu hasoru Estadu. Krime, hodi hatún Parlamentu Nasionál ne'ebé ke reprezenta povu Timor-Leste nia dignidade. Mas, senhor deputado, estamos há 3 semanas sem plenários. Estamos aqui num impasse. O presidente não convoca uma sessão plenária. Como é que se desbloqueia isto? Se forem para a justiça, a coisa demora bastante tempo. Como é que se resolve isto? Iha líderes bankada sira-ne'e, iha artigu diskute kona-ba iha estadu de emerjénsia ne'e, saida mak ita bele halo. Estadu de emerjénsia ne'e, artigu 6 ne'e, artigu 6 ne'e katak períodu estadu de emerjénsia, Parlamentu Nasionál, Governu, Prezidénsia da Repúblika i Tribunál ne'e, funsionamentu ne'e normál. La iha deliberasaun iha plenária hodi suspende atividade Parlamentu nian, ne'e. Plenária tenke hetan suspensaun ne'e tenke mai husi deliberasaun iha plenária. Líder bankada apresia de'it, apresia. Maibé iha lei, iha dekretu, kona-ba dekretu Parlamentu nian, kona-ba estadu de emerjénsia, artigu 6 ne'e, ko'alia kona-ba funsionamentu órgaun soberanu haat ne'e normál nafatin. Tanba ne'e maka semana tolu prezidente la halo, la konvoka ajenda plenária, ne'e hatudu katak prezidente viola nia responsabilidade nu'udar prezidente Parlamentu Nasionál, ne'e primeiru. Segundu, tanba Prezidente da Repúblika halo deklarasaun ida husu, Prezidente Parlamentu halo deklarasaun ida husu Prezidente da Repúblika para disolve Parlamentu Nasionál, é Prezidente da Repúblika, Prezidente Parlamentu viola artigu 6, ne'ebé ke katak iha períodu de estadu de emerjénsia, Prezidente labele disolve Parlamentu Nasionál. Ne'e hatudu saida katak ne'e traisaun ba Estadu ida-ne'e, traisaun ba pátria ida-ne'e. Sin, deputadu, ita haree ba situasaun agora hanesan deputadu mós. La iha entrega, termus entrega ne'e la iha. Prezidente ne'e la'ós, Prezidente Parlamentu ke konfiansa husi deputadu sira, ne'e la'ós ninian. Nia la'ós prezidente ne'e hodi eleitu pelo povo, nia eleitu pelo deputadu. Ke perda de konfiansa, nia automatikamente katak hili fali deputadu sira seluk ba lidera. Ne'ebé ne'e la iha razaun de uza termus de entrega. Ninia kompañia nian. Arão nia, ne'e la'ós Arão nia kompañia. Ne'e, Parlamentu Nasionál ne'e, delibera ne'e, iha plenária. Sin, deputadu, hanesan ohin deputadu mós dehan katak prezidente suspende plenáriu ba semana tolu nian, tanba ne'e mak ohin loron asaun ne'e mosu hanesan ne'e. Kompara ba lejizlatura anteriór ne'e, ida ne'ebé maka grave liu? Suspensaun ba plenária ne'e tenke deliberasaun iha plenária. La'ós prezidente bá dehan hanesan ha'u suspende. Nia tama nia gabinete, nia taka an iha ne'ebá, depois nia haruka deputadu sira para mai halo barullu de'it. Ne'e hatudu saida? Krime. Prezidente duni maka autór. Prezidente, ne'e prezidente viola mós Kódigu Penál kona-ba abuzu de podér, ne'e prezidente Parlamentu Nasionál, nia abuzu de podér. Tanba plenária maka fatin hodi foti desizaun Parlamentu Nasionál. Hafoin asaun be brutalizmu deputadu sira-ne'e, mas nia kontinuidade ba oin oinsá? Karik. Krime, Estadu sei atua. Não, não, ninia servisu, esforsu ne'ebé funsionamentu ba oin ne'e. Husi liuliu husi bankada tolu ne'e. Bankada tolu ne'e nia pozisaun firme. Katak tenke debate ajenda ne'e. Tenke debate ajenda ne'e. De tal forma, sei tenke buka nia solusaun. I sira ne'ebé mak halo, sira tenke asume sira-nia responsabilidade. Ne'e krime, ne'e krime. Mas meza la funsiona ne'e, karik. Sei? Meza la funsiona. Meza la funsiona, vise na'in-rua iha hela. Tanba ne'e mak ita husu para polísia tenke hatudu para sira tenke mai halo nu'usá para atua, ne'e, rasta sai rejimentu fó dalan, katak sira ne'ebé halo perturbasaun ba orden konstitusionál, polísia bele lori sai ba liur. Agora polísia haree de'it. Iha posibilidade ba atu fali meza foun ida aban? La, meza ne'e bele iha ne'e mós meza. La'ós meza ida ne'ebá mak sai refleta ba Parlamentu, lae. Vise na'in-rua ne'e mak refleta ba meza ne'e. Meza ne'e la'ós ai ida ne'ebá no ne'e. Ne'ebé hamriik kan. Relasiona situasaun ne'e husi bankada CNRT mós kontinua defende sira-nia argumentu, sira dehan katak liga ba artigu 86, alínea F ne'e, sira husu prezidente atu interfere, interfere kompeténsia Prezidente da Repúblika nian. Prezidente da Repúblika é unipessoal. Prerrogativu, direitu prerrogativu. Halo nu'usá mak nia la jere, sira la jere plenária ne'e, la jere Parlamentu Nasionál, ba jere fali, husu fali órgaun prezidente, Prezidente da Repúblika hodi disolve. Prezidente nia disolve Parlamentu ne'e, iha mekanizmu, regras Konstituisaun iha tiha ona ne'e, la presiza ita mak husu. Ne'e, i la presiza dehan ema ida husu dehan, ó disolve ida-ne'e, ida-ne'e mak dehan, ne'e, polítika fo'er, ne'e, krime, hasoru Estadu, viola Konstituisaun mak ida-ne'e, ne'e. Ba oin bankada tolu ne'e sei halo saida? Karik kontinua atu dirije meza, atu lori asaun ne'e ba tribunál? Asaun sei lori, asaun lori, balu lori ba ona, balu sei lori tan, ne'e. Loroloron sira, uma vez que sira aumenta tan, aktu sira-ne'e hatudu katak sira la respeita ona ita-nia Konstituisaun, kontra Kódigu Penál, ne'e, aplika Kódigu Penál. Deputado Branco, podemos também fazer umas perguntas assim? A Fretilin já esteve do outro lado, ou seja, com o presidente Aniceto, também sem fazer sessões plenárias. Porquê é que isto é diferente? É diferente porque na altura o presidente Aniceto Guterres mandou para o Tribunal de Recurso, questionando a constitucionalidade do pedido, mas depois o Tribunal de Recurso, através do seu órgão acórdão, indeferiu o pedido avançado pelo presidente Aniceto na altura. Então, era constitucional o pedido formulado pelos deputados. Mas o presidente Aniceto também não fez nenhuma sessão plenária. O presidente Aniceto também não fez nenhuma sessão plenária para a destituição. Também não permitiu. Porque é que, na altura, a coligação não avançou assim como nós? A população timorense olha para estas imagens aqui no Parlamento e há muitos comentários nas redes sociais a dizer vergonha, a comparar o Parlamento ao mercado de Taibesi. Nós próprios estamos envergonhados perante esta situação, perante o nosso povo, perante o mundo, perante o mundo, perante o povo que nós representamos. É uma vergonha para nós. Hoje, a boca cheia, dizem que estão defendendo a Constituição, mas depois vêm quebrar, destruir o Parlamento Nacional. É um crime. Ita haree katak ita-boot sira la funsiona durante besik fulan ida ona. Mas ne'e, wainhira ita-boot sira simu osan fulan ne'e, ita-boot sira sente merese nia osan ne'e ka lae? Ida-ne'e sé mak tenke responde maka CNRT nia deputadu sira. Sira halo boikote, boikote ne'e ho intensaun saida nian? Ho intensaun atu kria kondisaun ida, krize instituisaun Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Atu hakarak saida? Atu provoka dehan prezidente dekreta eleisaun antesipada. Entaun, desizaun ida-ne'e ne'e sistematikamente aprovadu tiha ona husi sira. I agora sira mai implementa de'it. Implementa atu sobu Parlamentu Nasionál. Ne'e krime. Ne'e, hanesan ohin señór deputadu Vasconcelos hatete, ne'e krime organizadu. Sin, deputadu, ita haree ba situasaun ne'e atu normaliza hikas situasaun ne'e no mós atu hakotu ita-nia impase polítiku ne'e, dalan saida mak di'ak liu atu? Dalan hotu-hotu hala'o tiha ona. Meza redonda líderes nasionais sira. Husi CNRT lakohi tuir. Agora husu fali de'it diálogu. Ami sempre opta para diálogu. Diálogu, uluk ami hakilar ne'e diálogu. Mas sira hatete dehan diálogu lakohi ho Konstituisaun. Señór deputadu, husi CNRT rasik kestiona kona-ba prezensa Fretilin iha hamutuk ho PLP ho KHUNTO. Ida-ne'e la iha legalidade. Oinsá? La iha legalidade, sé mak dehan la iha legalidade? Se sira kestiona legalidade, sira tenke hatama ba tribunál dehan ida-ne'e la legál. Iha plataforma de entendimentu, ne'e legál. Saida tan mak la legál? Lei partidu polítiku ne'e la deskreve ida-ne'e. Sin, deputadu, haree ba situasaun ne'e mós posivel ita sei halai fali ba eleisaun antesipada ka lae, tanba ita haree katak prezidente, opsaun tolu ne'ebé mak prezidente Repúblika fó, primeiru, haruka partidu sira ne'ebé mak hetan asentu parlamentár buka malu, maibé to'o agora prezidente seidauk fó pronúnsia ruma, no dalan ikus karik posivel ita ba eleisaun antesipada? Nusá, nusá? Karik dalan ikus ita sei ba eleisaun antesipada? La, pergunta sira-ne'e. Últimu rekursu ne'ebé mak prezidente Repúblika fó ne'e karik ho situasaun agora ne'e posivel ita bele ba fali eleisaun antesipada? Ha'u hanoin seidauk. Kondisaun seidauk. Ne'e iha kompeténsia prezidente Repúblika ninian. Ne'e la'ós ami mai atu intervein fali kompeténsia prezidente Repúblika nian. Oke, oke, obrigadu. Oke. Obrigadu. Ida-ne'e maka deklarasaun husi bankada sira hanesan bankada CNRT mós ohin ko'alia ona katak ho situasaun agora ne'e bankada CNRT defende liu Konstituisaun liga ba artigu 86 alínea F atu Prezidente Repúblika disolve Parlamentu Nasionál. Nune'e mós deklarasaun husi bankada PLP no bankada Fretilin, hanesan ohin ita hotu akompaña husi bankada PLP ho bankada Fretilin mós kontinua defende sira-nia argumentu hodi dehan katak sira sei kontinua atu hala'o sesaun plenáriu tanba Prezidente Parlamentu Nasionál rasik suspende hela plenáriu iha Parlamentu Nasionál. Nafatin akompaña situasaun oras daudauk iha Parlamentu Nasionál. nia dook malu sini to'o osan. Maria Gormali. Dokter Maria. Maria Natalina. Deputadu sira balun kontinua tuur hakmatek, no balun kontinua hamriik hakmatek, maibé balun nafatin firme iha oin hanesan husi bankada CNRT, bankada Fretilin. Hakilar malu. No oras ne'e daudaun mós deputadu husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, kontinua uza mic hodi ko'alia ho lian maka'as iha sala plenáriu. Maibé husi bankada, maibé husi deputadu sira bankada CNRT kontinua la rona hodi dere meza maka'as liután. Deputadu Antonino Bianco husi bankada Fretilin kontinua ko'alia uza mic, maibé deputadu husi bankada CNRT sira kontinua dere meza halo maka'as liután, hodi nune'e situasaun kontinua barullu liután no manas liután iha sala plenáriu. mesmu, deputadu António Bianco husi bankada Fretilin kontinua hakilar liuhusi mai iha sala plenáriu, maibé deputadu sira husi bankada Fretilin kontinua la rona hodi nafatin baku meza no hakilar. Deputadu sira husi bankada CNRT kontinua dere meza, hanesan tihar no sira hodi doko an iha sala plenáriu. Maluk sira, ita nafatin akompaña televizaun husi STL ne'ebé maka halo live. Tuir ita-nia haree katak polísia sira kontinua fó seguransa ba meza Parlamentu Nasionál, ne'ebé maka mezmu ke rahun tiha ona, maibé parte seguransa nafatin mantein hodi fó seguransa. Iha Parlamentu ne'e mós, deputadu Antonino Bianco kontinua halo avizu ho lian maka'as, maibé husi parte deputadu sira husi CNRT simu ho tuku halo tebedai. Kecuali Davin buat seluk, kan kontinuasaun ne'e. Hanesan ita-boot sira akompaña nafatin, deputadu Fretilin sira ko'alia kona-ba artigu, maibé deputadu sira husi bankada CNRT kontinua hatán dehan katak lalika atu hanorin artigu ba sira, maibé sira mós komprende no hatene artigu sira. Lae, biin sira ba haree tele an ba. Prezidente. Lae, prezidente, polísia ne'e, ita dehan polísia ida tuir orientasaun prezidente, oi, prezidente, ne'e mak ami nafatin standby, lae, polísia liu ida mai. Sin, sin. Sin, sin. Mas é. Sin, deputadu. Hanesan ohin ita haree katak situasaun ba loron daruak ne'e iha Parlamentu Nasionál ne'ebé mak meza Parlamentu Prezidente nian mós rahun husi deputadu sira mak halo asaun emosionál. Maibé parte bankada PD ita haree katak ohin loron ne'e hotu-hotu nafatin tuur hakmatek. Ha'u hanoin, ita iha kultura polítika ida ne'ebé ke PD sempre aposta ba diálogu ne'e. Diálogu ne'e la'ós kompromisu para atu hamutuk para atu ba ukun hotu, lae. Diálogu ne'e atu ko'alia dehan sé maka loloos halo saida. Ne'ebé ida-ne'e tenke iha dalan, la'ós ita mai iha Parlamentu para atu baku malu iha ne'e ka, hatudu forsa iha ne'e ka, sé mak forsa liu ka, sé mak, mas tenke ko'alia ba malu, ko'alia ba malu sé mak loos liu, tuir lei, tuir Konstituisaun. I ha'u hanoin katak Prezidente Repúblika bele foti ninia responsabilidade hanesan be nia mak garante funsionamentu instituisaun demokrátiku sira-ne'e, inklui Parlamentu Nasionál, para atu deside dehan dalan di'ak liu ba oin ne'e oinsá. Ida-ne'e maka tenke halo. I tanba ne'e maka ba PD hanoin, la'ós iha Parlamentu seluk baku malu, ita mós tenke tuir ka, ou iha Parlamentu seluk ho ita la iha, ita iha kultura rasik, ita sistema rasik, ita iha mudansa saida de'it mós Konstituisaun hatudu dalan hela. Mudansa governasaun, Konstituisaun hatudu dalan, eleisaun antesipada, Konstituisaun hatudu dalan, kuandu orsamentu sun ba, Konstituisaun hatudu dalan. Konstituisaun ne'e hatudu dalan hotu-hotu ba posibilidade saida de'it maka akontese iha Parlamentu ka, iha governu, iha Estadu ida-ne'e, mas dalan iha ne'ebá para ita rezolve problema. Sin, deputadu, hanesan jerasaun foun i hanesan mós partidu ki'ik, oinsá ita-nia haree ba asaun ne'ebé maka husi deputadu sira, husi partidu boot ne'e, partidu ne'ebé maka kleur ona? Ya, hanoin katak dalan Konstituisaun ne'e iha, devia ita antesipa kedan, ida-idak tenke iha responsabilidade para haree, para ita la to'o mai iha situasaun ida-ne'e. Labele ida-ne'e hanesan opsaun polítiku ida ne'ebé mak tenke foti. Ida-ne'e la tama iha Konstituisaun ida. Atu hadau malu de'it iha Parlamentu ne'e la tama Konstituisaun. Atu muda malu arbiru de'it la tama iha Konstituisaun. Iha Konstituisaun iha dalan iha ne'ebá hotu, i tan ne'e maka Prezidente Repúblika maka boot liu, i nia mak tenke asegura funsionamentu instituisaun demokrátiku sira-ne'e. Bolu sira ko'alia, i partidu sira ne'ebé ke manán iha eleisaun, iha de'it mandatu ida de'it. Mai ukun para deliver moris di'ak, halo povu ne'e hakmatek, halo povu ne'e labele dúvida, halo povu ne'e labele ta'uk. Tanba ita atu garantia povu ne'e labele ta'uk, povu ne'e labele dúvida, povu ne'e lalika halai tan, povu ne'e labele hanoin iha sira-nia kakutak ne'e katak ita atu konflitu fali, ou ita atu uza polísia ka atu uza forsa para atu tiru malu fali, ne'e labele iha sira-nia kakutak ne'e, la presiza gasta osan millaun-millaun ida. Iha de'it vontade ne'e ita halo ona. Iha de'it responsabilidade ita halo ona. Katak ukun ne'e povu nian, ita kaer para atu deliver fali moris di'ak ba sira. Deliver fali oinsá maka ita hadi'a sira-nia moris ne'e. Ne'ebé, la iha dalan para ita liu husi dalan sira ne'ebé maka hanesan opsaun la iha. Ita dehan sé mak loloos tuur iha meza leten, i depois ita dehan hadau malu de'it dehan sé mak atu bá tuir iha ne'ebá, la'ós dalan ida-ne'e, dalan Konstituisaun iha hela. Entaun tanba ne'e tenke diálogu. PD aposta ba diálogu ne'e, la'ós dehan diálogu ne'e para prontu, kompromisu hamutuk, hetan kadeira, la hetan kadeira ita konflitu fali, hirus malu halo saida, se votus ne'e mai husi povu. I PD durante ne'e tanba povu fó votus ne'e ualu, ualu, hitu, agora lima, prontu, ami halo tuir povu nia fó ne'e, i ami uza ida-ne'e hanesan responsabilidade ida nafatin para atu mantein iha Parlamentu, garante nafatin demokrasia tenke la'o. Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e erói sira husik hela ba iha ita-nia liman para atu bele kontinua i konstrui ba buat rua, Estadu i nasaun. Konstrusaun nasaun ne'e valores, konstrusaun Estadu ne'e sistema ida ne'ebé ke ita opta ne'e. Konstrusaun Estadu nia raan ho nia na'an, nia isin ne'ebé maka atu la'o ne'e mak konstrusaun nasaun. Valores sira ne'ebé maka tenke dame, tenke tuir lei, tenke tuir regra i tenke respeitu malu, ne'e valores sira ne'ebé ita atu konstrui iha nasaun ne'e. Ida-ne'e maka fó valór ba ita-nia ukun rasik an i valór ba povu tomak. Ne'ebé hanoin katak la iha dalan para ita husik nafatin situasaun ida-ne'e. Prezidente Repúblika tenke foti ona responsabilidade, ko'alia ba hotu, katak ita labele tama ona hanesan ne'e. Sin, para señór deputadu, haree ba asaun ne'ebé maka ohin iha Parlamentu Nasionál, oinsá hatudu ita-nia imajen Timor-Leste nian ba mundu? Hanoin povu hotu bele haree, ema hotu bele haree, lalika ba mundu ida. Iha uma laran mós ema sivilizadu kuandu ita baku malu ne'e ita la fó. Maibé, ne'e la sala mós ba de'it deputadu sira ne'e. Ita la fó sala de'it ba sira. Ne'e responsabilidade polítiku sira. Responsabilidade líder sira hotu. Líder boboot husi ai-laran mai sei ukun hela. Tenke responsabilidade. Hatudu lisaun di'ak ba jerasaun kontinuadór sira. Lisaun di'ak ba ita-nia oan sira. Porque saida mak ita halo ohin loron, ema sei banati tuir. Saida mak ita halo la loos, ema sei banati tuir. Se ita la tuir Konstituisaun, ema sei banati tuir. Se ita tuir Konstituisaun, ema sei banati tuir. Lisaun. Buat ida ne'ebé mak ita husik ba jerasaun ba jerasaun mak lisaun. Ita-nia lisaun nu'udar lutadór, nu'udar funu-na'in, nu'udar espíritu ne'ebé maka espíritu nasionalista, ne'e mai husi lisaun sira ne'ebé ke FALINTIL sira halo ai-laran. FALINTIL sira konsege halo, mai rede klandestina, mai to'o iha rede diplomátika. Buat sira-ne'e hotu maka nafatin ita-nia lisaun. Tanba ne'e maka Parlamentu ita tenke mantein ho husik hela lisaun ida di'ak ba povu tomak, ba jerasaun kontinuadór sira, i ba mós ita-nia oan sira tenke halo lisaun ne'ebé ke di'ak. Ne'ebé la iha dalan para ida-ne'e. Ha'u la fó sala situasaun ne'ebé ke Parlamentu. Ha'u fó maka loloos ne'e tenke, hotu-hotu tenke iha responsabilidade para atu haree ida-ne'e halo di'ak liután. Responsabilidade tenke prinsipál, la'ós oportunidade. Kuandu ita tau ona oportunidade, ita hadau malu. Ita tau ona oportunidade, dehan sé mak oportunu liu para hetan buat ruma. Maibé se ita tau responsabilidade, saida de'it mak ita-nia oin, kaer ida-ne'e serví povu. Responsabiliza ida-ne'e para dedika serví povu. Señór, ita hatudu sai pergunta sira. Hanesan líder partidu polítiku ne'ebé akompaña diretamente ba asaun sira ne'ebé durante loron rua. Ne'e, tentativa saida mak ita halo ona ho líder sira? E a liderança deste partido. Senhor Vice-Presidente, nós estamos a ver os comentários da população timorense no Facebook, a ver Demonstraram o seu ato de vandalismo e brutalismo aqui nesta instituição. Portanto, o que é que o público acha sobre este Parlamento é verdade para mim. Sim. Porque nós aqui, se os deputados têm razão para debater, seria melhor de ficar quieta na cadeira de cada um dos deputados e apresentar razões, apresentar argumentos e, se tem legalidade para fazer isto tudo, apresentar com diálogo, não é de maneira violência e agressão física. Isto não dá, não dá. A instituição, a órgão soberano do Parlamento Nacional nunca se funciona assim. Esta é a primeira da história de Timor-Leste sobre estes atos dos deputados que envergonham o povo timoreste. O que é que vocês vão fazer agora? Nós queremos continuar a fazer a participação ao Ministério Público, porque este é um crime. Constitui mais um novo crime contra os deputados destas três bancadas que submeteram o requerimento para a destituição do Presidente do Parlamento. Ok, muito obrigado. Vise, karik oinsá husi parte vise haree rasik wainhira bele esplika uitoan kronolojia uitoan wainhira meza Parlamentu Nasionál. Sin, hanesan ne'e. Ohin ne'e, ha'u ho Vise-Prezidente Parlamentu, Señór Vise Luís, ami na'in-rua nia intensaun bá tuur iha leten atu hola ami-nia kadeira ida vise-prezidente sira-ne'e. Tanba ida-ne'e ami-nia direitu nafatin. Bá tuur iha leten, hodi ezije Prezidente Parlamentu atu mai iha ne'e. Tanba ami deputadu sira mais de metade, ou reprezenta maioria, husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, prontu ona, maibé hein Señór Prezidente Parlamentu mak la hakat mai to'o agora. I entaun, kuandu ha'u hakat sa'e ba leten, sira hanoin dehan ha'u atu bá tuur iha Prezidente Parlamentu nia fatin. Mas lae, ha'u atu tuur iha Vise-Prezidente nia kadeira ida ne'ebé ami-nia direitu duni. I dala ida tan ha'u hakarak reitera iha ne'e katak ami la'ós hadau Prezidente Parlamentu nia fatin. Ami atu asegura katak funsionamentu normál Parlamentu Nasionál nian la'o hanesan baibain. Tanba iha Lei Estadu Emerjénsia artigu 6º, ne'ebé dehan katak iha Estadu Emerjénsia nia laran ne'e la implika ba aplikasaun regras konstitusionais no funsionamentu normál órgaun soberanu sira-nian. Ida-ne'e signifika katak segunda, tersa ne'e loron plenária, loron plenária. Ami tenke hola fatin tuur iha leten. Agora deputadu sira dehan ajenda la iha. Halo sá mak ajenda la iha? Pedidu destituisaun ne'ebé bankada tolu reprezenta husi bankada ne'ebé deputadu maioria ona, hamutuk 34 deputadus, ne'ebé hato'o rekerimentu hodi husu destituisaun Prezidente Parlamentu nian, i tuir rejimentu ne'e dehan prazu 5 dias, Prezidente tenke tau ba ajenda. Prezidente tenke halo ida-ne'e, tenke hakru'uk ba regras, rejimentu Parlamentu Nasionál ne'e. Deputadu sira husi bankada CNRT duni mak obriga hodi introdús iha rejimentu iha 2015, kuandu deputadu sira-ne'e hakarak atu destitui deputadu eis-prezidente Vicente Guterres. Sira obriga introdús artigu ida-ne'e. I agora, artigu ida-ne'e ita utiliza fali hodi destitui Prezidente Arão Noé, sira uza forsa, uza forsa hodi impede. I ohin ita-boot sira haree, kuandu ha'u bá tuur iha leten, saida mak sira halo, sira okupa meza ho kadeira Prezidente Parlamentu nian, sira halo rahun tiha. Sira halo tiha estragus boot ida ba patrimóniu Estadu nian. I ha'u lamenta tebetebes tanba kazu ida-ne'e ohin bainhira akontese, polísia sira ne'ebé nakonu iha salaun plenária ida-ne'e la halo atuasaun. Ida-ne'e konstitui krime ida ona. Krime liuliu iha artigu 204 husi Kódigu Penál. Tanba sira tenta atu impede funsionamentu normál Parlamentu nian i halo estragus ba sasán sira ne'ebé mak sai nu'udar patrimóniu Estadu. Tuir loos polísia atua. I ohin ita-boot sira karik akompaña, ha'u ezije ba polísia sira atu uza sira-nia autoridade hodi intervein. Sin, deputadu sira iha imunidade. Maibé, intervein la'ós atu lori deputadu sira ba kastigu. Intervein atu mantein fali estabilidade i dixiplina. Entaun, polísia tenke intervein. Ne'e polísia labele hamriik haree de'it. Mas triste tebetebes, polísia la halo atuasaun ida. Ne'e nunka bele akontese. Entaun, polísia hein to'o deputadu sira oho malu mate tiha mak polísia intervein? Labele. Mas intervein la'ós atu kaer sira lori ba sulan 24 horas, não. Intervein atu mantein fali estabilidade, mantein dixiplina, i Parlamentu ne'e tenke seguru. Parlamentu ne'e labele funsiona ho ameasas, funsiona ho vandalizmu, funsiona ho brutalizmu, ho violénsia. Nunka bele akontese. Se wainhira meza Parlamentu Nasionál konsege rahun tiha ona karik oinsá ba oin? Ida-ne'e mak ami kontinua halo partisipasaun ba Ministériu Públiku, tanba ne'e konstitui krime ida tan fali. Ne'e, atu nune'e ita eduka ita-nia povu katak respeita malu, ita bele iha argumentu diferente, bele iha opiniaun diferente, maibé tenke tuir korredór Konstituisaun, tenke hakru'uk ba lei sira, la'ós uza violénsia, brutalizmu i vandalizmu. Ne'e só iha fatin seluk, instituisaun ida-ne'e, órgaun ida-ne'e, órgaun ida ne'ebé nia dignidade aas tebes. Sin, ohin, sé mak husu? Karik, sei keixa tanba kazu ida ohin ba. Klaru, ami sei hato'o keixa. Tanba ita-boot sira haree, ne'e krime ida ne'ebé ita bele dehan katak ne'e krime kontra ona. La konsege hala'o plenáriu karik ba oin, sei kontinua atu firme ita-boot sira-nia pozisaun atu hala'o plenáriu? Ami-nia ajenda ne'e nafatin kontinua. Ami-nia ajenda ami sei la retira. Tanba Prezidente Parlamentu tenke hatene katak maioria ida maka hakarak retira nia konfiansa husi Prezidente Parlamentu. Prezidente Parlamentu ne'e uluk eleitu liuhusi votus deputadu sira CNRT, PLP ho KHUNTO. Mas, husi dinámika polítika ne'ebé akontese iha Parlamentu, embora deputadu sira husi bankada Fretilin uluk la fó sira-nia votus ba Prezidente Arão Noé, maibé agora ne'e iha bankada tolu ne'ebé halai hamutuk i sira maioria ona. Prezidente Parlamentu uma vez sai prezidente, nia sai prezidente ba povu tomak, sai prezidente ba deputadu hotu-hotu, la'ós deputadu bankada tolu ne'ebé uluk fó votus de'it ba nia. Maibé agora, se iha ona maioria ida ne'ebé hakarak retira konfiansa ba nia, tanba lakon ona konfiansa ba nia, nia tenke fuan boot hodi simu dinámika ida-ne'e. Agora, prezidente labele dezvia de'it hodi sees atu ajenda destituisaun ba nia ne'e halai sees tiha, labele. I kuandu prezidente iha impedimentu, iha rejimentu fó dalan ba vise-prezidente sira atu asume. Se vise-prezidente sira la disponivel, rejimentu mós fó dalan ba deputadu ne'ebé katuas liu atu prezide plenária. Karik, sin, karik ba oin plenária ne'e sei kontinua semana oin ka semana ida-ne'e? Ida-ne'e ami sei haree fali estratéjia seluk, maibé ami hanoin katak ami-nia pozisaun ba ajenda ida-ne'e sei mantein. Maibé ita haree ba oras daudaun meza Prezidente Parlamentu nian rahun ona, ita presiza troka mak hodi hala'o sesaun plenária ka oinsá? Ida-ne'e evidénsia ida ba aktu krime ne'ebé ohin ha'u hatete. Evidénsia ida para bainhira investigasaun, prosesu investigasaun la'o, evidénsia ida-ne'e mak sei reforsa argumentu deputadu sira ne'ebé halo partisipasaun ba Ministériu Públiku, hasoru deputadu sira ne'ebé halo krime iha meza Parlamentu nian. Karik sei presiza troka ona meza ne'e, ka oinsá, tanba ita ida-ne'e firme atu kontinua hala'o plenária? Ha'u hanoin meza ne'e husik hanesan ne'e lai, tanba kuandu ita hato'o keixa ba Ministériu Públiku, klaru ke ida-ne'e tenke sai hanesan evidénsia. Maibé oinsá atu funsiona plenária karik vise sira-ne'e? Fatin ida-ne'e la seguru ona. Iha Konstituisaun, iha rejimentu mós hatete dehan bele konvoka Parlamentu, plenária estraordinária fora do Parlamentu, bainhira fatin ida-ne'e la seguru ona. Signifika katak atu konvoka plenária estraordinária la'ós ona iha ne'e? Ami sei haree depois, ami sei haree ne'e, ami seidauk deside. Vise, polísia labele intervein direta karik parese rejimentu la fó dalan? Intervein atu kaer deputadu sira mak labele, maibé intervein atu asegura estabilidade bele. Ne'e bele. Tanba intervein atu kaer polísia sira hanesan, ida hanesan ohin ne'e flagrante delitu. Tertangkap basah, halo krime iha Parlamentu. Ne'e konstitui krime ida. Agora polísia haree de'it, labele. Se oho malu mate iha ne'e, haree de'it. Tenke uza autoridade, uza farda ne'e para atu impoin regras, impoin lei ho orden. Atu sé de'it. Lei ho orden ne'e aplika ba ema hotu-hotu. La'ós tanba nia deputadu, nia iha imunidade. Karik lori ba prosesu, mas ba keixa atu ba tribunál, mas prosesu sei naruk, maibé kuandu ida hanesan ne'e, ne'e kategoria de flagrante delitu ne'e. Bahasa dehan tertangkap basah, ne'e polísia tenke atua. Karik presiza, karik polísia presiza hetan mandatu husi mak foin halo asaun tanba wainhira iha karpet mean iha Parlamentu polísia labele halo buat ida. Hanesan ohin ha'u hatete ne'e, flagrante delitu ne'e, ne'e la haree ba sirkunstánsia saida, la haree ba sé mak komete krime. Flagrante delitu ne'e, ne'e krime ida, sira tenke intervein. Tanba ne'e mak ami lamenta tebetebes, tanba ha'u ohin husu hakilar tun mai polísia atu bele atua, mas sira uza sira-nia farda hodi haree de'it. Entaun, símbolu ida polísia dehan lei ho orden ne'e iha ne'ebé? Ne'e labele akontese. Sin, atu keixa, bankada ka deputadu ida-ne'e maka ohin halo asaun? Bankada ne'e meius ka instrumentu. Bankada nia laran ne'e konstitui husi deputadu sira. Entaun, keixa sé, keixa deputadu sira. Indivíduu deputadu sira ne'ebé komete krime. Pelumenus keixa deputadu ida-ne'ebé? Ha'u labele temi sé-sé, maibé iha evidénsia ne'ebé ohin ita-boot sira haree, ema barak grava, sé-sé mak ohin iha leten ne'ebé hodi halo atuasaun sira hanesan ne'e. Vise, ne'e to'o, kuandu nia la hanesan nafatin, ne'e tenke iha limite tempu, ka? Pelumenus ne'e to'o limite tempu lagi. Ida-ne'e mak ami presiza haree, ami tenke buka meiu seluk. Tanba plenária ida-ne'e la seguru ona, iha tempu badak ami sei deside oinsá mak meiu seluk ne'e bele hatán para atu bele prosesu ida-ne'e bele la'o ba oin. Obrigada barak. Deputada Kakorok maran mane. Kuidadu, Kak. live ne'ebá. Oke, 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 ya. Boleh clear le. La liga ona. La liga ona, ne'e ka? Di'ak maluk sira, oras daudaun relasiona ho situasaun iha Parlamentu Nasionál, ita-nia Padre Amu Domingos Maubere mós marka ona prezensa iha sala plenáriu atu hodi asiste ba situasaun ne'ebé maka akontese iha Parlamentu Nasionál. Sira entrevista, sira atu halo live hotu, sira jornalista atu entrevista. Sin, Padre ohin mai marka prezensa iha Parlamentu Nasionál atu hodi akompaña situasaun ne'ebé maka akontese iha Parlamentu ka oinsá? Tanba ha'u rona problemas barbarak ne'ebé maka la'o iha uma lulik ida-ne'e. Husik rona de'it, maibé ohin ami haree iha televizaun. I bainhira haree televizaun katak maluk sira ne'ebé reprezenta povu mai iha ne'e la rona malu. I ami hanesan povu ne'ebé mak terus, povu ne'ebé mak hamlaha, lakohi atu ami-nia reprezentante sira la komprende malu. I depois nu'udar padre mós, hanesan buat ne'ebé mak hanorin iha igreja, iha ne'e mesak maioria ne'e katóliku, katóliku hotu karik, hanesan ami-nia liafuan ne'ebé hanorin iha igreja atu komprende malu, hadomi malu, perdua malu ba povu nia di'ak, haree ba katak ladún tau iha prátika. Entaun, maka sente hanesan responsavel uitoan, ho mós ba independénsia rai ida-ne'e nian, ne'ebé maka ita luta. I depois hanoin mós ba solidariedade mundiál. Timor ne'e la'ós ita mesak mak manán. Maibé ha'u bolu fila-fila ne'e dehan milagre da solidariedade. Tanba grupus be solidariedade ne'e iha mundu tomak mak fó apoiu ba ita hodi hetan. Oras ne'e mak asiste buat hanesan ita iha mundu globalizadu. Ne'ebé ita halo de'it sena ida hanesan ne'e mak mundu tomak haree. I mundu tomak haree ema sira ne'ebé mak servisu. I sira iha be luta be frente de, be grupus de solidariedade iha Portugal, ka iha Brazil, ka iha Alemaña, ka Fransa, ka sira-ne'e hotu sente triste. Tanba dehan ita luta la'ós ba ida-ne'e. I povu sira ne'ebé maka oras ne'e uluk luta, mós la, ne'e la, ba ida-ne'e lae. Ita atu luta ba ita povu ida de'it. I depois, hanesan mós ba ita-nia matebian sira. Ita hanoin ba povu ema barak mak mate. I mate sira-nia ideál ne'e mak ida-ne'e. Ne'e duni husu de'it ba ilustres deputadus sira, atu bele komprende malu, hakru'uk ba Konstituisaun, hakru'uk ba rejimentu, i kuandu se buat ruma ladún komprende, ladún loos, bolu espesialista sira mai esplika, i se la bele tan ba tribunál. Ita nasaun ida ne'ebé ho justisa. Entaun ba tribunál para bele, husi tribunál maka deside para buat hotu-hotu bele la'o tuir justisa. Ita nasaun ida ne'ebé iha justisa. Hanoin ida-ne'e de'it. Sin, padre. Ita haree ba pasadu, ita haree katak ita luta 24 anos, maibé ita konsege ultrapasa tanba sá maka ho ita-nia impase polítika tinan tolu ona de'it, ita-nia na'i-ulun sira la iha konsensu ba polítika hodi hakotu impase ne'e rasik. Ida-ne'e mak ita-nia problema, Zé. Dala ruma ita la hakru'uk ba Konstituisaun. Konstituisaun mak halibur ita. Entaun Konstituisaun dehan A, ita tuir. Konstituisaun dehan B, ita tuir. I kuandu ita fila kotuk ba Konstituisaun, hahú husi leten to'o kraik, la iha konsiderasaun ba Konstituisaun, katak buat hotu-hotu labele la'o. Senhor padre, amanhã é o aniversário da restauração da independência. Como timorense, como é que estas imagens o fazem sentir? É uma pena. Lamento e acho que já não é tempo para isto mais, porque já estamos já perto de 20 anos da proclamação ou restauração da independência. Acho que tempo já é suficiente para podermos mostrar a nossa maturidade política. E isto não mostra maturidade política. Então é uma pena, mas vamos ver se conseguimos resolver com boa vontade. Quando há boa vontade e todos respeitando para a Constituição, acho que tudo é possível. O importante é que dentro destas situações nós tenhamos a humildade suficiente para refletir e para corrigir os nossos erros e andar para frente. Sin, padre, ita haree ba tinan tolu ne'e. Hanesan dehan tiha ona ne'e triste uitoan, i hanesan dehan grupu solidariedade sira la haksolok, i ema matebian sira ne'ebé mate barak, ne'e mós la haree ba ne'e la, i povu ne'ebé sei terus, i ema sira ne'ebé luta ba independénsia sei moris. Ne'ebé ita haree hanesan, ita husu de'it Maromak atu tulun ita-nia reprezentante sira, ita labele fó todan de'it ba sira, ita hotu-hotu. Ita hotu-hotu tenke fó liman ba malu, hodi halo buat ne'e la'o di'ak liután fali ba la'ós de'it ba ita-nia, ba ita, maibé ba ita-nia jerasaun futura. Ha'u sente jovens barak mak sai husi Timor ba buka servisu iha fatin sira seluk, ida-ne'e hotu hanesan problema boot ida ba ita. Sin, padre, ita haree katak tinan tolu nia laran, ita-nia impase polítiku seidauk hotu tanba ita-nia lideransa sira kontinua la iha entende malu. Karik parte relijiaun presiza halo intervensaun atu sai mós moderadór hodi nune'e bele halibur ita-nia lideransa sira hodi hakotu ita-nia impase ne'e ka lae? Ne'e ha'u labele ko'alia tanba ha'u mai ne'e la'ós bispu mak haruka ha'u mai, maibé ha'u mai hanesan pároku ne'ebé maka hela iha povu nia leet, ha'u iha parókia Becora. I sente povu Timor ninian ne'ebé mak oras ne'e ita hanoin, i buka to'o oinsá igreja atu intervein ka la intervein, ida-ne'e bispu sira mak tenke ko'alia, bispu sira mak sei hola desizaun. Ha'u mai liuliu tanba hanesan povu, i ha'u mai liuliu tanba haree povu ne'ebé mak terus, i ne'e povu la merese situasaun hanesan ne'e. Mensajen saida mak atu, nia mensajen relasiona komemorasaun loron 20 de maio? Ida-ne'e mak razaun polítika, razaun morál, ho razaun mós espirituál. I depois ita iha direitu ba ida-ne'e. Agora, to'o momentu ida hanesan ne'e, ita la haka'as an, i aban ita komemora, i sorte ita la komemora, tanba ita iha hela emerjénsia. Maibé se ita la, tuir loos ita tenke komemora, maibé ita la komemora tanba sá, tanba ita-nia hahalok sira hanesan ne'e. Maibé ne'e triste povu, ita la komemora loron ida aban ne'e, ne'e hanesan triste uitoan. Amu mai iha Parlamentu, iha ema ruma ne'ebé? Ha'u lae, ha'u la'ós bispu mak haruka, ha'u pároku. I nu'udar padre ne'ebé mak hanesan kontribui uitoan ba independénsia rai ida-ne'e ninian, ha'u sente katak iha momentu hanesan ne'e ita tenke hamutuk ho povu, hodi lori povu ninia lian mai to'o iha ita-nia reprezentantes povu nian. Sin, padre, hanesan ohin ita dehan katak mai hanesan mós povu ita. Oras ne'e daudaun ita haree katak ita-nia povu barak mós terus. Maibé reprezentante povu sira ne'ebé maka hili direta mós husi povu mai tuur hanesan reprezentante povu iha uma fukun, sira mai hadau malu kadeira hodi la haree ba povu nia terus. Povu maka halo ba tanba povu mak hili. Se haree ba katak hili, loos loron seluk hanoin didi'ak mak hili. Ita labele, la hanesan sira la reprezenta povu, povu ko'alia, povu maka analiza, i povu maka avalia, i povu maka halo justisa ba sira. Obrigadu barak, padre. Ne'e telefone foti ha'u sei kusta. Be foti ha'u la hakarak, sei kusta telefone. Tuh. Ajuda taruh ini sini. Maluk haree-na'in sira nafatin akompaña iha kanál STL News. Daudaun ne'e deputadu sira komesa halo hatudu liman ba malu nafatin halo perturbasaun iha Parlamentu Nasionál. Maske Padre Parókia do Sagrado Coração Becora, Amo Domingos, marka ona prezensa iha Parlamentu Nasionál, hodi husu laran-luak ba deputadu sira atu ko'alia di'ak ba malu, maibé husi parte CNRT nafatin halo asaun hodi hasoru vise-prezidente ne'e. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, ho vise segundu, Luis Roberto, iha ona meza Parlamentu oin, hodi halo plenária, maibé husi parte deputadu sira CNRT nafatin halo asaun. sira, hanesan ita hotu haree katak deputadu José Virgílio nafatin mantein iha meza oin hodi foti liman ba nia maluk deputadu sira. Aleinde ne'e mós deputadu sira husi CNRT okupa nafatin meza Parlamentu oin iha parte liman loos, hodi nafatin halo asaun barullu. No iha parte seluk, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, ho Vise-Prezidente Segundu, Luis Roberto, mantein nafatin mós iha meza Parlamentu oin parte liman karuk nian. Hanesan ita hotu hatene katak daudaun ne'e marka prezensa ona Padre Parókia Becora, Padre Domingos Maubere, ne'ebé maka iha ona Parlamentu Nasionál, hodi husu ba deputadu sira atu simu malu ho laran kmaan hodi rezolve, maibé husi parte deputadu sira bankada CNRT mantein nafatin hodi halo asaun tuku meza iha meza oin. Maluk sira, ita haree katak Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento koko atu lidera plenária Parlamentu Nasionál, maibé husi parte deputada sira CNRT kontinua simu ho asaun barullu ho tuku meza. Nafatin asaun barullu tuku meza husi deputada bankada CNRT. Maluk sira, ita akompaña nafatin ambiente ne'ebé maka akontese Parlamentu Nasionál. Husi parte vise-prezidente na'in-rua ne'ebé maka iha ona meza oin atu lidera plenária, maibé simu nafatin asaun barullu tuku meza husi parte deputada CNRT sira, no iha parte seluk deputadu sira CNRT. Deskulpa, deputadu sira husi Fretilin halo ona vota ba karta destituisaun ba prezidente Parlamentu Nasionál. Ita nafatin akompaña deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'ebé hafoin vota, nune'e sei basa liman husi deputadu sira Fretilin. Maske nune'e deputadu sira husi parte PD nian nafatin hola hakmatek iha ida-idak nia fatin. Ita hotu haree katak iha Parlamentu Nasionál, vise-prezidente na'in-rua tenta atu lidera meza hodi halo plenária. Maibé deputadu sira husi CNRT, PD halo fatin iha fatin, no deputadu sira husi CNRT kontinua halo asaun barullu ho tuku meza. Nasionál ne'ebé soberanu ida hodi hala'o deputadu sira hala'o nia knaar, maibé horisehik no ohin akontese iha Parlamentu Nasionál ne'ebé mak mosu asaun hadau kadeira Prezidente Parlamentu Nasionál nian to'o ohin loron. Iha Parlamentu Nasionál kontinua la hakmatek. No iha deputadu sira balun tuur hakmatek no iha deputadu balun hala'o barullu hodi tuku meza. Husi bankada CNRT, deputadu José Virgílio kontinua foti liman no la'o tun-sa'e iha Parlamentu laran. ita-boot sira estudu deputada sira ne'ebé bankada CNRT ne'ebé tuur, ne'ebé tuur, ne'ebé maka deputada Maria Barreto, deputada Bonita, no deputada mós husi deputadu Hanesan ita hotu akompaña situasaun, deputadu sira, deputada sira kontinua baku meza hakilar malu. Mezmu sira baku meza hakilar malu, sira kolen, sira para uitoan. Maibé depois sira sente kolen hotu ona, sira kontinua baku fila fali meza. Hanesan ohin mós ita-boot sira akompaña, ita hotu akompaña ona katak deputadu sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun tuur hela iha sala plenáriu, ohin konsege sira hamriik hodi ida-idak hi'it nia kartaun ba votus, maibé fó votus ne'e la seidauk iha válidu tanba seidauk prezide plenáriu husi vise-prezidente Parlamentu na'in-rua. Haree ba mic ne'ebé maka iha Parlamentu Nasionál liuliu iha meza la funsiona, tanba ne'e oras ne'e daudaun hanesan ita-boot sira akompaña iha ona koluna ki'ikoan ida ne'ebé maka rai iha oin iha vise na'in-rua nia oin atu hodi hala'o plenáriu, maibé seidauk bele akontese tanba deputadu sira husi bankada CNRT kontinua la fó fatin. Asaun dere meza ne'ebé maka husi deputadu sira-ne'e hanesan deputada Bisoi, deputada Maria Gurumali, deputada Virginia Nabelo, deputada Bendita Magno, deputada Veneranda Lemos. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun kontinua nafatin barullu husi bankada CNRT no mós bankada PLP, Fretilin no mós PD, maibé PD tuur hakmatek hodi haree situasaun iha Parlamentu Nasionál. Di'ak maluk ouvintes telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun iha meza plenária iha Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento, no mós Vise-Segundu Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto, ne'ebé iha meza plenária, maske meza plenária Parlamentu Nasionál baku fila husi CNRT, maibé sira kontinua hahú atu hala'o plenária iha tempu ida-ne'e, maibé husi deputadu CNRT, deputada no deputadu sira husi bankada CNRT kontinua baku meza hodi sira labele dirije meza Parlamentu Nasionál. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, iha Parlamentu Nasionál kontinua baku meza no mós maibé iha seguransa másimu husi PNTL no seguransa pesoál husi Vise-Prezidente na'in-rua ne'ebé iha Parlamentu hodi asegura plenária iha Parlamentu. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e kontinua nafatin deputadu husi CNRT, deputadu Bendita ho deputadu Maria Angelina Sarmento ho deputadu Bisoi, ne'ebé kontinua tuku meza hodi interpreta ba Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, ne'ebé atu koko lidera meza Parlamentu Nasionál, maibé sira kontinua tuku meza no hodi tuku meza hodi sasán sira ne'ebé iha meza leten hodi uza ida-ne'e tuku meza atu nune'e sira labele rona malu hodi hala'o plenária ida-ne'e. Di'ak, maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, kontinua nafatin, deputadu sira kontinua nafatin tuku meza no hakilar no basa liman. Depois deputadu Fretilin ida-idak tuur nia fatin no deputadu CNRT sira kontinua tuku meza no basa liman, lakohi tuur iha meza ou kadeira deputadu sira-nian. Maibé Fretilin kontinua mantein tuur iha sira-nia fatin hodi atu lidera meza. Di'ak, maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun deputada bankada Fretilin kontinua tuur hakmatek, maibé deputada CNRT kontinua baku meza. I la fó oportunidade, la fó fatin atu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Ângela Sarmento, atu lidera meza, maibé sira la fó fatin. Tanba ne'e sira, tanba deputada husi CNRT kontinua baku meza hodi barullu, sira labele rona malu hodi hala'o sira-nia plenária. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun deputadu husi bankada CNRT hapara ona tuku meza hodi diskute malu ho partidu CNRT, xefe partidu Fretilin hodi diskute malu, labele kontinua hala'o plenária. I deputadu José Virgílio diskute malu ho xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres. I sira komesa daudaun diskute, kontinua diskute malu, husi José Virgílio, husi bankada CNRT nian, i mai bankada Fretilin hodi diskute malu ho xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres. Hanesan ita hotu hatene katak deputadu husi bankada Fretilin ho bankada CNRT, sira la sente kolen no sira la sente kolen maibé sira kontinua nafatin hodi hatudu liman ba malu, baku meza ba malu, no hakilar malu, dezde dadeer-saan to'o mai tuku 12. Live ka? Live ka ita kolen? Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento kontinua ko'alia nafatin, maibé deputadu sira husi bankada CNRT kontinua basa liman no kontinua tuku meza iha plenária. Maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento kontinua ko'alia nafatin maske bankada CNRT kontinua tuku meza, maibé sira koko nafatin ko'alia, kontinua hodi atu hala'o plenária. Maibé labele, entaun sira kontinua hatudu liman ba malu no kontinua baku meza, tanba ne'e Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento para hodi hala'o plenária tanba deputadu, deputada sira husi bankada CNRT kontinua halo barullu iha, halo barullu hodi baku meza no hatudu liman ba malu. Di'ak maluk ouvintes Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun deputadu Virgínia husi bankada PLP kontinua ko'alia ou hato'o avizu ba deputadu sira, maibé deputada CNRT kontinua baku meza hodi hasoru no hakilar, maibé nia kontinua hato'o avizu ou hato'o ba deputadu Fretilin no deputadu sira seluk. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, iha Parlamentu Nasionál, oras ne'e atu halo votasaun ba destituisaun meza Parlamentu Nasionál, maibé deputadu husi bankada CNRT la fó nafatin fatin ba sira hodi halo votasaun. Maluk sira husi bankada Fretilin, PLP no KHUNTO hamutuk atu halo votasaun destituisaun meza Parlamentu Nasionál. Maibé deputada no deputadu sira husi bankada CNRT la kontinua fó fatin nafatin, maibé sira kontinua atu halo votasaun ba votasaun destituisaun meza Parlamentu Nasionál de'it. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun kontinua nafatin bankada Fretilin ho bankada PLP no bankada KHUNTO hodi kontinua hala'o votasaun destituisaun meza Parlamentu Nasionál. Maske iha barullu husi bankada CNRT sira, maibé sira kontinua hodi hala'o votasaun ba destituisaun meza Parlamentu Nasionál. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, bankada CNRT ho PD no bankada CNRT, PLP no Fretilin kontinua halo votasaun destituisaun. I maibé husi partidu PD la tuir votasaun destituisaun, sira hamriik hodi haree de'it situasaun iha Parlamentu Nasionál. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun deputadu Francisco Conselho mai ko'alia hamutuk ho prezidente PD nian, Mariano Assanami. Di'ak maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, oras ne'e daudaun bankada Fretilin no bankada PLP no bankada KHUNTO, sira halo votasaun ona ba destituisaun ba meza Parlamentu Nasionál. No mós oras ne'e bankada Fretilin no PLP mai konvida PD, partidu PD hodi tuir votasaun destituisaun, maibé sira sei ko'alia ho ko'alia nafatin, karik la partisipa ou la tuir votasaun, maibé deputadu husi bankada Fretilin sei kontinua hein partidu PD. Di'ak Maluk telespetadores Rádiu Televizaun STL, husi bankada Fretilin ho bankada KHUNTO mai hato'o ba Prezidente PD nian, Mariano Assanami, hodi tuir votasaun destituisaun meza Parlamentu Nasionál, maibé sira sei halo diskusaun hamutuk i to'o oras ne'e seidauk hakat ba votasaun ba destituisaun meza Parlamentu Nasionál. Virgílio nafatin foti liman ba deputadu sira seluk, maibé iha deputadu husi bankada Fretilin halo intervensaun. Hanesan ita hotu hatene katak Parlamentu Nasionál kontinua mantein nafatin CNRT, kontinua mantein sira-nia pozisaun hodi halo barullu tuku meza. Entaun ne'e deputadu José Virgílio tenta mai dudu malu ho deputadu sira seluk. Hanesan ita hotu hatene, Parlamentu Nasionál, deputadu José Virgílio hahú halo ona asaun dudu malu iha meza Parlamentu nia oin. Daudaun ne'e deputadu Situasaun nafatin iha Parlamentu Nasionál, hanesan ita-boot sira akompaña, oras ne'e daudaun deputadu sira kontinua barullu, hanesan deputadu José Virgílio kontinua mai hakilar no hatudu liman ho deputadu sira husi bankada Fretilin. Mezmu vise-prezidente Parlamentu na'in-rua hanesan Luis Roberto no Angelina Sarmento tuur hela iha oin no uza hela koluna ki'ikoan ida rai iha meza, maibé hetan antisipasaun másimu husi sira-nia seguransa pesoál. Maibé deputadu sira husi bankada CNRT no bankada PLP, bankada Fretilin kontinua hobur malu hodi hakilar no hatudu liman ba malu nafatin. Mezmu sira kontinua hakilar malu, maibé ita la rona liafuan saida mak sira hakilar tanba deputadu sira kontinua tuku meza. No oras ne'e daudaun hanesan deputadu Aziz foti hela kuadru ne'ebé maka tau iha oin atu hodi hakerek votus ne'ebé maka atu hodi hala'o debate ba karta destituisaun. No oras ne'e daudaun komesa mosu situasaun manas liután hanesan deputadu husi bankada CNRT Domingos Carvalho no mós deputadu sira husi bankada Fretilin kontinua liman komesa uza forsa hodi hasoru malu. Hanesan ita akompaña daudaun sira hadau malu hela ba kuadrus ne'ebé atu hakerek votus, deputadu David Dias, deputadu Domingos Carvalho, deputadu Azio, deputadu José Virgílio. Maibé intervensaun ona husi parte seguransa hodi ba halo atuasaun. Hanesan deputadu husi bankada Fretilin, Fabião, no deputadu sira husi bankada CNRT, Domingos Carvalho no José Virgílio nafatin kontinua hala'o hakilar no hatudu liman. Mezmu seguransa sira iha ne'e ona no sira mós konsege halo atuasaun ba kuadrus ne'ebé maka sira dudu malu no hadau malu ba kuadrus ne'e, be seguransa konsege atuasaun hodi foti ona kuadrus tau fila fali iha fatin, maibé deputadu sira kontinua hakilar malu no hatudu liman ba malu ho emosionál ou emosaun ne'ebé maka'as. Deputada husi bankada Fretilin, Nélia, kontinua kaer hela kuadrus ne'ebé iha hamutuk ho deputadu Fabião Oliveira. Hodi konta votus ne'ebé maka hala'o ba Prezidente Parlamentu. Oras ne'e daudaun hanesan ita akompaña deputada Nélia husi bankada Fretilin kontinua hakerek votus. No votus ne'ebé sura ne'e husi xefe bankada Fretilin Aniceto, no mós deputada Fretilin. Husi bankada Fretilin kontinua konta votus, maibé intervensaun husi bankada CNRT, deputadu José Virgílio. Hanesan oras ne'e daudaun sira hahú konta votus ona husi deputada na'in-rua husi bankada PLP, deputada Rosalina no deputada Regina. Mezmu mic iha sala plenáriu la funsiona, tanba ne'e deputadu sira uza de'it koluna ki'ikoan ne'ebé maka tau iha meza leten hodi konta votus. Votus nafatin konta hanesan deputada Nélia kontinua hakerek no deputada parte bankada PLP konta, maibé kuadru ne'ebé mak hakerek votus ne'e hetan asegura husi deputadu bankada Fretilin Marito no mós deputadu bankada PLP Elisete. Votus ne'ebé mak konta daudaun ne'e, hanesan ita hotu akompaña, votus ne'e a favór mak barak liu, tanba ne'e ita sei hein rezultadu depois remata konta votus.